likod mo. Ganyan na, tika. Hindi nakita. Dito ka sa gitna, Joy. Ay, ito! Yan. Ay, naku talaga. Ay, naku, para naman. Kulit talaga. Yan, good. Usod doon, usod. O, isa-isa. O, sa Ate Joy muna. Isa-isa pa. Upo muna kayo. Ken, upo. Sa Ate Joy muna. O, go. Joy, hindi ka kita, Joy. O, isa-isa. Ken, si Kenji muna nga. Si Ken. O, so doon. Oh. Oh, bilis. Oh, Joy, ikaw naman, Joy. Sit down, Ken. Doon ka sa muna sa electric fan. Ako naman! Di ka. Si Kuya Gox pa. Oh, si Kuya Gox. Mamaya, ha? Oh, Kuya Gox. Si Kuya Gox pa. Oh, sige na, Gox. Alis dyan, Ken. Kaming tatlo! Oh, kayong tatlo. Ako na Hindi kita, Gox. Yung tumbling mo. Wala ba yan? Oh, Gox, tumbling. Alis mo na, alis. Alis na tumbling si Kuya Gox. Yun.